ina ia alolofa tausi pea le filemu ma le taualoa o le tatou Palemene. Faaleo pea le faanoanoa o le Fofoga Fetalai ona o lafoga i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le Palemia i le taimi ua maea faataatiaeseina ai a tatou Taualumaga mo le malologa. Ia te au e le o se tulaga lelei lea. O tatou o taitai, o tatou o matai, aemaise o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e le toe ulutaia o le toe ulutaia o le Maota i upufai o Malo. Ua maea ona ou faailoa atu a tatou Tulafono Tumau. O lea ua faamaonia le lafo e faataatia ai le Saunoaga faa-Minisita a le Palemia i le Laulau-a-Fono. O Taualumaga o le tatou galuega, o lea ua taoto le saunoaga faa-Minisita i le faagasologa o le iloiloga o pepa. E le mafai la ona talanoaina i le aso lenei, le aso. E alu lava le tatou galuega i le faagasologa o galuega o fautuaga ma le faatulagaina o le pepa o galuega o lenei aso. O lou tulai mai foi ma le teuteuga o le lafo ina ia talanoaina nei, e leai se isi na faaluaina le lafo lau Afioga e oo lava i lena itu. E leai se isi na tulai mai e faalua le lafo. E le talia la le talanoaina ma e le o aloese le Fofoga Fetalai ma Tulafono Tumau e limataitaiina ai galuega a le Maota lenei. Peitai o au lafoga agai i le Palemia ua faavae mai i sou uiga le fiafia i le saunoaga faa-Minisita. O lea ua ou faamanino e i ai le aso e talanoaina ai. Aisea e le onosaia ai le faagasologa o tatou galuega lau Afioga? A o lea ua iu ai ina e lafo ai le upu masoa i le Afioga i le Palemia, a o faafofoga le Kapeneta atoa ma Minisita Lagolago ma le aufaigaluega a le Fono. E le tuuaunoaina la e le Fofoga Fetalai ni uiga faapea i totonu o le Maota lenei. E pei foi ona tulai mai i lena mataupu, lenei mataupu i se tasi o sui usufono, talu ai ona o le gagana le talafeagai na ia faaaogaina agai i le Sui Palemia. O i ina foi o lea na soofau ai, ma o i foi o le a soofau mai ai se faaiuga a le Nofoa. E i ai le agaga maualuga ia te au o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise o upu masoa na e lafo i le Taitai o le Malo, e le fia faailoa atu e le Fofoga Fetalai ia upu mataga. Ma o lo o molimau sui o le Kapeneta ma isi sui usufono na faafofoga i ai, ina ua tuua e le Fofoga Fetalai le Nofoa mo le malologa o le taeao lenei. O i ina lea o le a soofau mai ai se faaiuga a le Nofoa, ina ia tausi le filemu o le Maota Fono lenei. Ona oo lea o le faaiuga a le Fofoga Fetalai i se faaiuga faapea, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le a faamalolo lau Afioga mo le 24 itula e amata atu i le itula lenei ua avatu ai le faaiuga. Ia ma e fautuaina lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ina ia e tuua le Maota i le taimi lenei. Ma le faaaloalo lava. Le a se mafuaaga faamolemole? Ia, le mea foi lena lea e taua ai le ta talanoaga. Ii. Ua tuli nei au i fafo. Aisea? Matua ou le malamalama. Oi, soi. I le mea na ala ai fua ona tuli au i fafo. E le o se mea e tatau ai. Ii. Ia, ae e afua i le lauga a le tatou Palemia. Ia. E manaia lana saunoaga. Faafetai ai foi i le tapuaiga a le atunuu. Ia, e i ai ia itu taua tele sa agai i ai le saunoaga. Ou te manatu o se itu taua tele lona faamamafaina o le mea lea ua tupu i Samoa i le taimi lenei. Ia. Le tele o faalavelave ae afua i le mea o le mea lea o le Fualaau faasaina. fualaau faasaina. Ia. Manaia la lana faamamafa i ina.